Сөп. Библиотекаттан мин ийээ мин хайаан да эргиллиэм диэн Ньурба киһитин Николай Семенов суруйбут кинигэтин уларсан аахтым. Бу кинигэҕэ саха киһитин Ньурбаттан сэриигэ барар. Улахан уоттаах сэриигэ кыттан үс сылы быһа сылдьар. Танковай сэриигэ түбэһэн онно кини саллаат соҕотоҕун ордон хаалар уонна ол биирдэ сирэ күөрэ-лаҥкы баран баран биирдэ өйдөммүтэ балыыһаҕа сытар эбит, аҥаар атаҕын хайаһах быһан испиттэр. Ол курдук сыыйыллан аны эрэй бөҕөннөн дьиэтигэр эргиллэн кэлбитэ. Оттон холкуос дьоно харгыйан өлөөччүтэ өлөн бэрт аҕыйах киһи холкуос эстэн-быстан олороругар түбэһэ кэлэн онно туох да санаата муунтуйан ханна барарын-кэлэрин билбэккэ олордоҕуна ол райком секретара ыҥыран ылан ол холкуос бэрэссэдээтэлинэн аныыр. Урукку холкуос бэрэссэдээтэлэ ол хаайыыга барбыт, дьон хоргуйан өлөн, то уопсайынан уоран иҥиннээн. Онон ол өйдөөбөккө, санаабакка да сылдьан холкуос бэрэссэдээтэлэ буолан хаалар. Син сордоһон муҥнаан оттон туох Холкуоһун тилиннэрэн, кырдьар сааһыгар тиийэн олорор. Икки, икки уол оҕолоох барбыт эбит. Кыралар буолла сэриигэ барарыгар. Кэргэнэ кэлбитин кэннэ кэргэнэ ыалдьан өлөр. Ол оҕолорбун хайаан да уолаттаргын атахтарыгар туруор диэн кэриэһин этэн барар. Онон уолаттар үлэһит оҕолоох-уруулаах үлэһит дьон буола улааталлар. Ньана кини хаста сиэннэнэр. Ол гынан баран ол бэйэтин дьиэтиттэн олох барыан баҕарбат. Биир уол улахан уол куоракка, аччыгый уол ол бөһүөлэккэ туспа дьиэлээх-уоттаах олороллор да дьиэтигэр олорор кини. Ол олорон ол үөлээннээҕэ эмиэ сэрии бэтэрээнэ киһи араанньалаах киһи эмиэ сааһын тухары тырахтарыыстаан ол холкуоска үлэлээбит, онно ол кэпсэтэннэр кэпсэтэллэр биирдэ уонна ол кыайыы биэһин сылыгар тиийбит киһини, ол аата 95 сылга тиийбит киһи дэһэн балайда сааһырбыт дьон буоллаа дии. Инньэ гынан ол 95 сылга тиийбит киһи диэн бу кинигэ 94 сыллаахха суруллубут. Онон бу кинигэни көрүҥ, библиотекаттан уларсаҥҥыт ааҕын диэн ыҥырабын.